Nim no wb los twb tsom tsom tsis pom. Thaum tias Txooj peb txhais cas kuv muab niam mus xyuas koj cov no. Mas koj cov koj rab xwb li. Tias mas rab ntawd thiab, kom yuav mus xyuas cov no. Ib hnov peev cov lawm. Neb los zov zov chim rab no txhais, rab mas no. Nploj, txab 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 no pem quaj loj cov, yog ceev cov txog pem teg teeb rab tim no. Dai ib yav dawb paug mas tiag, mus xyuas kiag ua cov txab txab. Tsis yog, cov txab txab ub no mas ntej lawm. Daws kiag no nce ceev txog rab saum toj xyuas no. Dawb paug los li. Dim lawm. Rov qab mus rau. Ho nim no plaub sib ntau mas no. Cov no muaj txi na. Cov no koj tua los no. Cas twb hnov dhia kiag. Ob niag koj cuab thiab. Mas kuv koom koj nyob nrad. Koom yog. Zoo li nag hmo tiag mas. Tsis quav ntsej li. Nag hmo, tus no twb yuav pom kev mas tuaj noj. Tus no nag hmo kuv pom ib tug no xub thawj dhia ni zoo no na. Tes teeb daim loo twb yuav pom kev, nkees nkees pw teg. Tsis tsuag tsuag tom pob tw teg teeb na, tuaj noj cov vawg tso pob tw. Pob tw. Zaum no tso hov tom. Twb tuaj noj peb kaug koj teg teeb lem loo rau tod zaum kiag tom yav cov ntoo tshav los teg. Neeg tso tsev no twb xav ntshe tias tsis tau ib leeg ib tug, tus no twb tsis hnov mas pw teg tsuag zog me me, mas kiag thaum ntawd cas hnov mas. Tus hib cia li lawm. Los yog caum koob los tsev txog yeej cas dai tus no thiab. Teb, khawb khawb. Ub, cov pem cov pob tsuas pem muaj nas tiag. Koj tso tsis tau tso qhov tim taw tsua, koj tso qhov taw tsua mas nas tuaj sai dua. Taw tsua mas tsis muaj khaub tso. Taw tsua puag tom, koj twb mus xauj tos thiab. Nim no wb tua ib hneev os. Nws tsis noj wb kiag nws tsis tawm plaws pem qaum wb sab pem ntawm peb wb saud. Nws tua ib teg mus, nim no ntag, nim no cia mus raug xyoob yog ces teg siab kiag dua rhe sab. Cov xub no tau muaj tsib rau xyoo los teg siab kiag tag ntws tod ces nce thaj mus rho xub ib ntsis tib cuab tib cuab rov qab los muab tsom tsom ces nce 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 ntawd saum rab cov koob ntawd ploj mas nas tsuag. Thaj quaj, thaj quaj teg teem nkaus cov dab no thaj quaj nas tsuag. Tuam khoob kib khoob txog pem tais nkaus cov dab tus no kav tais lub toob ntswg tsis tau noj. Ntshe tus ntej ntshe ntxim tais cov plaub no ntag dawb dawb, cov plaub dawb no. Ntshe mas no, mas no mas nws twb nti diam. Mas cov plaub dawb cov no tus ntoo tog. Ntoo, nyob maum yog txiv thiab. Maum ua txiv no ko. Peb tus txiv li mas tas li tsis tshua muaj ntoo them mas txiv mas tsis tshua muaj ntoo them. 11 con. Koj cuab yog mas maum kiag mas nws thiaj li muaj ntoo a. Tsev lub. Tsev los tso hnab.